Metsaühistu õppepäevadel me püüame aastate jooksul ikkagi kõik olulisemad metsandusteemad läbi käia. Metsamaaparandus on võib-olla olnudki vähem kajastatud teemade hulgas, sest tegemist on suure investeeringuga, tegemist on väga pikaajalise investeeringuga ja ilma riiklike toetusteta või Euroopa Liidu toetusteta inimesed ei ole sageli valmis selliseid suuri summasid investeerima. Nüüd, kui meil on siin aastaid olnud meede 1.8 Euroopa Liidust integreeritud maaparanduse jaoks, siis teatud huvi on see tekitanud, aga sealt saavad reaalselt toetusi ainult suured ühistud või siis suured maaomanikud, kellel on võimalus saada rohkem hindepunkte, aga väikeomanikud või väikesed maaparandussüsteemid sealt näidalt toetust ei saa. Aga nüüd, järgmisest aastast tuleb meil siis siseriiklik metsamaaparanduse toetus ja see on selgelt elavdanud metsaomanike huvi, on selgelt elavdanud ühistute huvi ja selles mõttes on nüüd just õige aeg meie arvata seda maaparandust rõhutada, selgitada, et metsaomanikud oleks järgmise aasta toetuseks valmis ja ka maaparanduseks tervikul paremini valmis. See üldine teema, maaparandus tõstab omaniku tulu metsamaal, selle raames siis paluti mul rääkida maaparanduse ja metsakuivenduse teoreetilisest poolest. Ehk see nüüd seondub selle tuleva siseriikliku toetusega ja seondub ka siis juba käimas oleva makimeetme 1.8 toetusega. Siis muidugi võiks rõhutada ka see, et kogu maaparandus kuivendus on avalik hüve ka. Et me ehitame ka teid maaparanduskäigus, meil avalikus kasutuses, meil on igame õigus maastikul viibimisega. Ehk siis ta pole ainult omandile suunatud, kasumile suunatud, vaid on avalik hüve. Ja seda tasub sellepärast rõhutada, et samad toetusskeemid, et miks maksumaksja raha või Euroopa maksumaksja raha, sest meil need toetatakse, saabki rõhuda selle avalikule hüvele kui maaparandusele. Nüüd, mis on metsamaaparandus olnud? Hüdromeliorisatsioon on põhiline, mis nii mahtude poolest, raha poolest, pindala mõttes, mahtude poolest, kilomeetrite, graavikilomeetrite poolest, keemiline ehk päätamine. Seda uuriti Metsainstituudis Eestis 70. aastatel ja tegevus toimus vast kuni 90-teni või 80. aastate lõpuni, kui raha järsku odavaks läks ja materjalid väga kalliks. Ja vast paari 30 000 hektari ulatuses on väetatud. Ja miks see vajalik on? Eks see väetamine on käinud kuivendusega koos. Ja puud kasvavad ja taimed kasvavad ainult siis, kui on õige õhurežiim ja on toitu. Eks? Ja tihti metsamaa on väga toitane vaene, rabad eriti ja väetus. Kui see väetis seal juures, siis selle puuduse korvab. Nüüd siis vaatame sellest mõistet kõigepealt, mis see maaparandussüsteem. Meil on süsteemide register, maaparandushoid, maaparandushoiu kohustus ja siis mõistede hooldamine, uuendamine, rekonstrueerimine, ehk siis paljud mõisted on kunstlikud. Vahet ei ole sellel kolmandal revil hooldamine, uuendamine, rekonstrueerimine, kõik on ehitustööks. Aga kunstlikud mahu järgi on siis tekitatud kolm terminit ja nende taga on erinev näiteks sama siseriigi toetus ainult uuenduse peal. Samuti MAKi meede uus ehitusti soosib rekonstrueerimist. Ja nüüd siis on neid piire vaja teada, mida kuidas siis taotleda projekteerimistingimust, omanik taotleda projekteerimistingimused, koostöös projekteeriga tekib see projekt ja see siis annab selle positiivse tulemuse. Nüüd maaparandussüsteem, suhteliselt uus mõiste pärast 90-ndaid, enne oli ehitus objektiviisine, pindalaline. Ja kõik ehitsed, põllumaal umbes 200-300 hektarit, metsamaal ka 1000 hektarit, moodustas ühe ajalis mõttes samal saal ajal tehtud ehitusobjekti. Praegus siis kõik see ala, suur ala jaguneb maaparandussüsteemideks ja põhimõte on siis see, et see on süsteemi osa. Eks kusagil on siis looduslik veejuhe, mida nimetakse suublaks ja kõik, mis on reguleeritud, kas looduslikud või õelõigud, mis on reguleeritud või on tehislikud, need nimetakse praegu eesvooludeks.
Vanasti oli selle mõiste peakraavid, kogujakraavid. Praegu on eesvoolud. Eesvoolud jagunevad siis ühiseesvooluks. ABC on siin teeales kinnistud, kinnistupiirid. Ja kui ta on mitme kinnistu kasutuses, siis see kraav on ühiseesvool. Ja seda siis jälle peab arvestama, et on see maaparandusühistu mõiste. Ja maaparandusühistud luuakse eeskätt siis ühiseesvoolu hooldamiseks, remondiks, uuendamiseks, mida iganes. Mina olen erametsanduse konsulent Uno Kiisõlts ja me asume praegu Ülenurme vallas, vald, mis on kurikuulus selle poolest, et siinsed kinnisvaraarendused on veeuputuse ohvriks mitmeid kordi langenud, kuna ei ole arvestatud maases olevaid drenaasisüsteeme ega ei ole osatud neid ka korras hoida. Ja meil selle taga on siin 20-aastane kaasik paju ja kuuse seguga, mis on kasvanud siis endisele põllumaale, kus asub ka drenaasisüsteem. Nagu siit skeemilt näha on, on see drenaasisüsteem tihe. Ja no keskmiselt võib öelda nii, et meie tavalise talu maadel, kus on drenaasisüsteem, on kuskil 10-12 kilometrit drenaasi torustikku paigaldatud. Rannukandist drenaasikollektorist välja võetud paju juuri. Suurem ummistus jäi nagu torustikus ülesvoolu. Seda inimjõuga torustikust välja tõmmata ei ole võimalik, aga allavoolu on siis väiksem juure osa ja see on siis näidiseks toodud, et mis juhtub siis, kui paju kasvab drenaasitorustiku peal. Ja meie selle taga puistus just praegu selline oht ongi, et selline korralik mõlemile poole teetud rajatud drenaasisüsteem hakkab siin kindlasti nüüd ummistuma või juba ongi ummistunud. 100 mm toru, mis oli täielikult juuri täiskasvanud ja ummistunud, nii et toru tuli üles kangutada ja siis juurestik läbi saagida, et selle toru sealt kätte saab. Kõige kiirem drenaasisüsteemi kahjustaja on paju, aga on mõned üksikud signaalid ka, et linnas olevat kanalisatsiooni kasvanud sisse vanade kaskede juurestik, see siis kased, mis on 70-80 aastat vanad. Nii et ega ka drenaasisüsteemi vähemalt nendes kollektori osas jämedamates torustikes ei ole hea seal peal kaske kasvatada, aga siis kuivendustorustikule muidugi kask ei jõua noore seas liiga teha. Sellises kliimavööndis, kus sademete hulk ületab haurumise ja seetõttu liigne vesi põllumajandus kui ka muudes vajalikel kõlbikutelt tuleb liigne vesi ära juhtida, siis on meil normaalsed taimekasvatustingimused ja ka on võimalik normaalne ehitustegevus. Siin ümber terve see maaparandussüsteem on nüüd põllumaal. Ja põllumaa, mis on langenud kasutusest välja, on ühel maaomanikul lastud täielikult metsastuda. Ja siin sellised suured pajud, kui kasvavad, siis selle juured kasvavad tingimata drenaasisüsteemi sisse ja see drenaasisüsteem ummistub ning langeb rivist välja. Ja sellistes kohtades algab uuesti pihta siis soostumine, kui abinõusid ei rakendata. Sellepärast oleks igal maaomanikul vaja põllumajandusametist tuua enda kinnistu maaparandussüsteemide plaan ja selle järgi teha kindlaks siis, kus kohas asub torustik ja kus kohas kasvatada metsa, kus kohas hooldustöid teha. Me näeme, et maaparandusbüroo endise nimega nüüd siis põllumajandusamet
väljastab hea meelega sellised plaanid, kus peal on siis nii kuivendussüsteem kui ka juba metsastunud osad. Ja siin me näeme, kuidas kinnisvara arendajad on siis osaliselt oma ehitused rajanud drenaasisüsteemile ja samal ajal osa drenaasisüsteemi on siis juba võsastunud. Ja selleks, et orienteeruda maastikul, on sellised plaanid väga head. Siin on mõõdud peal kõik ja põllumajandusametis, kes ise asja ei tunne, saab selgitusi selle kohta või selgitusi annavad ka erametsanduse konsulendid. Ja siis saab kujundada siis endale meelepärase metsa, meelepärase puisniidu või muidu kõrgaljastust, arvestades juba drenaasitorustike asupaika. Siin me nüüd skeemi järele orienteerudes jõudsime metsas kohta, kus ilmselt asub siis 100 mm drenaasikollektor ja nagu näete, siin selline intensiivne metsastumine on peatanud ja nagu siht on metsas ja selle järgi on hea orienteeruda. Ja nüüd oleks ainuke mure see, et sellised pajud siin kõrval väga suureks ei kasva ja et nende juurestik ei ulataks siit torustikuni. Et ilmtingimata oleks siin sellist kujunduslikku raiet vaja teha, et pajud välja raiuda vähemalt siit drenaasisüsteemi kõrvalt kohe ja samuti siia suubuvate drenaasitorude kohalt. Ja selleks on siis maastikul orienteerumiseks vaja tingimata see kaart, kus on ka drenaasitorustike vahelised kaugused märgitud. Ja sellised kollektori kohad on siis mõtekas ka hoida ka kaskedest vabad, kui juba mets vanemaks saab. Muidu aga tuleks sellises metsas teha lihtsalt arvendusraiet. Siis saab see kask korralikult kasvama, kuna tegemist on viljaka maaga, siis siin kase ja ka kuuse kasvatamine õnnestuks väga hästi. No metsaomanik peaks kuivendamist ja teede rajamist kaaluma sellepärast juba, et see on metsamajanduslikult temale kasulik. Esiteks me tõstame ja parendame metsaväärtust. Teadaolevalt peale kuivendamist on metsaboniteet ühe võrra juba kohe suurem. Ja lihtsamalt öeldes, et kui inimene läheb metsa, siis vaadake palun ühte mõnda vana kraavi, mis on täna kinni kasvanud, siis seal on puu poole jämedam kui näiteks 15-20 meetri kaugusel. See näitab ju selgelt ära, et parendus on kasulik. Teine asi on see, et kui te tahate metsas liikuda, kas või jala, aga reeglina meil tehakse ikkagi töid täna traktoritega, siis saate liikuda mööda kraavi kallast, mis on alati kõvem, tugevam. Saate ka kasutada oma metsa siis, kui võib-olla on pehmem aeg ja ilma teda pinnast kahjustamata ja ka ei pea väga suurt ja röövelikku tehnikat kasutama selleks. Ja teid, noh, pole ju mõtet rääkida, et kui me siingi pärast võib-olla pildist näeme, et hea liikuda, hea käia. Mis nüüd on muidugi vastuargument? Ma arvan, et looduskaitse seisukoha pealt küll üks kraav mitte midagi nüüd ei kahjusta. Pigem parendab ja küll ei tule võib-olla sellist liigilist koosseisu nagu veeaugus, aga ärge seda kartke, veeauke jääb meil küll veel metsa. Aga muidugi see töö on väga kallis. Toetatakse teda näiteks infrastruktuuri meetmest, aga seal on punktisüsteem selline, et kahjuks erametsaomanik üldse metsakuivendus jääb nagu tahaplaanine, ei saa reeglina toetatud ja pigem eelistatakse rekonstrueerimist põllumaadel kui metsas. Ja uue rajamine on veel raskendatud rahasaamisega. Miks toetada? No, nagu ütlesin, on kallis ja nüüd on meil ju teada, et järgmine aasta avaneb siseriiklik meede, kus saab sihtasutuse erametsa kaudu nagu toetust taotleda ja see on nagu tervendatav, et seal oli maksimum maht 10 000 euri küll, aga sellega saab ikkagi metsaomanik päris palju tööd oma metsas ära teha.
Et kindlasti on suurel firmal sellega raske midagi teha, aga ka suuremal firmal peaks omal olema võimekust, ehk suuremal metsaomanikul neid parendada. Ja kõik me saame mööda neid kraavisihte liikuda, kõik me saame siis kasutada teid, eks, ja kõigi vesi jookseb sealt ära, kui on vaja, et ära jookseb. Loomulikult tuleks teda ka ise rajada ja ta tuleb kasumiga tagasi, eks, aga iga asi kahjuks tuleb leida meil investeerimiseks raha ja mets on teada olevalt väga pikaajalise tasuvusega. Et selle tõttu on nagu raske meie omanikel täna seda üksinda teha ja üldse raske teha, et see ongi see võimalus, et ühistööna teha ka kraav ühistööna, sest tavaliselt kraav läbib ikkagi väga palju see metsaomanike kinnistuid ja kõigepealt loomulikult teha puhtaks ja korda eesvoolud, eks, see tähendab, et suurem kraav, kus vesi ära jookseb, taastada võib-olla siin Nõukogude Liidu ajal rajatud truubid, ja siis vaadata edasi ja kui on suur kraav korras, siis ma arvan, et see metsaomanik leiab juba ka väiksema kraavi tegemiseks oma väikse raha. Esimene käega katsutav tulemus on see, et sa saad oma metsa majandada. Sa saad metsas kasve sõpradega minna jalutama ilma, et sa peaksid kummikud jalga panema. Eks? Ja ega see kummik nüüd ei takista, aga see tulemus, emotsionaalne tulemus, eks, ilma rahata kõigepealt, kui sa mets on korras ja siis ajapikku tulebki see tulem. Sa istutad metsa, mis ei hävi veeloigus ära, sa ei pea võib-olla istutama mätaste peale, sa võid istutada igale poole oma taime ja sealt hakkab see asi kõik pihta. Et käega katsutav tulemus, ma arvan, et selline rahaline raie suhtes oleks võib-olla paarikümne aastaga juba teada, olenevalt kui vanasse metsa tee oma kraavi teete.